Shalom man bandu kam kerina perpulungen kekelengen kami i ja pe kam ringan. Seh maka i bas sada perenungen si banci bereken Tuhan man banta sada kesempaten merenungkan kembali akan kebenaran firman Tuhan. Sope denga ipeseh kami Kata Dibata sebagai renungenta wari enda, mari sipesikap ukurta ras kita ertoto. Bapa si dem alu kekelengen, i bas Kam mperdiateken kegeluhen kami wari lepas wari, Tuhan, malem kel ate kami. E maka seh paksa enda irenungken kami me sebagin kebenaren firman Tuhan si mengingatkan kami, si negu kami, si erbahanca payo perlagu langkah kami, termasuk perukuren kami. LayasinNdu kata enda, Tuhan, gelah banci jadi ciken kegeluhen kami i bas kami erdalan i bas doni enda. I bas Kristus kami ertoto ras ngataken bujur. Amin. Kata Dibata sebagai renungen i bas wari Minggu enda, mari sibuka erpalasken Kitab Heber ntah pe Kitab Ibrani pasal 5, ibenaken ayat 5 seh ku bas ayat 10, iogeken kami kata enda. Bage me pe Kristus, labo Ia milih diriNa guna ipehaga jadi Imam si Mbelin, tapi Dibata ngataken man baNa, "Kam me AnakKu. I bas wari enda Aku enggo jadi BapaNdu." I bas bagin si deban i bas Pustaka Si Badia ikataken Dibata ka pe, "Jadi imam me kam rasa lalap, rikutken golongen Imam Malkisedek." Paksa Yesus nggeluh i doni enda, ertoto Ia mindo alu serko alu iluh mambur man Dibata, si ngasup nelamatken Ia i bas kematen nari. Erkiteken ipeteruk Yesus diriNa dingen erpengendes man Dibata, ibegiken Dibata pemindonNa. Tapi amin pe Yesus Anak Dibata, erlajar patuh Ia arah kiniseranNa. Erkiteken si e me maka kenca Ia serta ibahan Dibata, Ia jadi ulu keselamaten si rasa lalap, nandangi kerina kalak si erkemalangen man baNa, janah itetapken Dibata Ia jadi Imam si Mbelin rikutken golongen Imam Melkisedek. Endam kata Dibata sebagai renungen man banta i bas wari Minggu enda. Mejuah-juah, salam sehat man bandu kam kerina, kekelengen kami. Tentuna sebagai tema si ibereken man banta arah kata enda, emkapen Yesus patuh ndalani kiniseran. Kekelengen i Tuhan, kehidupenta pe sebagai manusia. I bas kita ndalani kegeluhenta, mari arah kata enda, kita perlu kepeken merenungken ku bas dirita. Bagaimana ketika aku menjalani masa-masa sulit hidupku? Uga adi aku ngenanami kiniseran, kai nge enda si kulakuken? Uga nge enda bentuk kiniteken si kuwujudken i bas kiniseran si kunanami? Mungkin pertanyaan-pertanyaan e wajib sirenungken i bas kita ngaloken kata enda. Sebab engkai maka bage ning kami? I bas kita ndalani kegeluhenta i bas doni enda sebagai manusia, tentuna lit keterbatasenta. Lit sibar-sibar kengasupenta rukur ras memaknai. Kerna ise kin Dibata si erdahin i bas kita? Kerna uga kin Dibata lako banci membebasken kita i bas kiniseranta nari? Harus kepeken jelas pemahamenta, gelah la pernah kita nadingken kinitekenta i bas kita memasuki tahap-tahap kesulitan hidup kita. Wari si sendah enda, kekelengen ni Tuhan, lit dua poin si harus sirenungken arah kata enda. Sada hal e me, kai kin gunana ras ise kin Dibata e? Si pemena e me, ise kin Yesus e i bas kegeluhenta? Dan bagaimana Dia menunjukkan diriNya sebagai Anak Allah bagi kita? Ras si peduaken kari emkapen, uga Yesus patuh i bas kiniseranNa man Dibata. Si pemena ndai emkapen, ise kin Yesus bagi kita? Siapakah Yesus itu bagi kita? Adi arah renungenta enda ikataken sada hal si ituriken man banta emkapen, Yesus e mekapen Imam si Mbelin. Engkai maka enda iangkatken i bas kitab Heber enda? Salah sada erkiteken buena penderitaan kiniseran-kiniseran si inanami kalak si enggo tek nandangi Dibata. Kiniseran-kiniseran si inanamina enda si erbahanca melala kal kesempaten untuk meninggalkan apa yang sudah dia percayai terhadap Tuhan. Kesempaten enda banci saja erbahanca ia nadingken kinitekenna man Dibata, janah dia kembali kepada kiniteken agama kalak Jahudi. Sungguh luar biasa sada teguren man banta. Adi la kin memang erkite-kiteken payo si tandai Anak Dibata e reh ku tengah-tengah kegeluhenta, peluang erkite-kiteken kiniseran, bisa saja kita juga berbalik, berpaling, meninggalkan iman percaya kita kepada Tuhan. E maka arah kata enda sada hal si ibereken pencerahen man banta. Dia adalah Yesus sebagai Imam Agung yang sempurna, guna banci menjawab sada persoalan, sada kerinduan kerina kalak si ngenanami kiniseran i bas paksa enda, yang betul-betul membutuhkan imam yang sempurna, yang betul-betul membutuhkan di dalam kehidupan mereka bagaimana imam ataupun hakim yang agung itu yang datang ke tengah-tengah mereka, yang bisa membela kehidupan mereka dalam masa-masa menjalani kiniseran kegeluhenna. Yesus hadir memberikan jawaban. Ise kin Yesus e ku tengah-tengah kegeluhen bangsa enda? Gelah bangsa enda tidak meninggalkan iman percayanya kepada Tuhan oleh karena masalah kiniseran. Jadi arah kata Dibata enda ipetandaken me ise Yesus e yang benar-benar manusia sejati. Dan Dia betul-betul manusia sejati yang membawa manusia datang kepada Tuhan. Tanpa melalui Dia tidak ada jalan untuk datang kepada Tuhan, hanya melalui Dia. Berarti kehadiran Yesus man banta sebagai jembatan, sebagai dalan guna ndatken keselamaten. Janah Yesus enda me dalanta lako banci kita diperdamaikan kembali dengan Allah. Karena yang semula yang sudah rusak imago Dei itu, Tuhan mau mengembalikan dengan keselamatan yang Dia berikan kepada kita. Enda jalan satu-satunya yang diberikan kepada kita melalui Kristus Yesus, Imam yang sempurna dan manusia yang betul-betul sempurna di mata Tuhan. Jadi i jenda teridah bahwa Yesus membuka jalan bagi manusia karena dosa sudah memutuskan hubungan kita dengan Tuhan. Yesus kembali membuka jalan kita kepada Tuhan. Jadi imam si kekal, labo hanya imam sesaat. Jadi imam yang kekal yang Tuhan berikan kepada Yesus. Jadi imam si mbelin, jadi imam si sempurna lako banci mendamaikan kembali, memulihkan relasi kita dengan Tuhan. Enda sada hal ketika enda ibereken Dibata man Yesus. Janah imam si mbelin enda labo Yesus menyematkan itu kepada dirinya, tapi Allah sendiri yang menyatakan itu kepada Yesus Kristus. E maka si peduaken arah renungenta i bas minggu enda, emkapen sebagai Anak Dibata pe Ia, sebagai Imam si Mbelin pe Ia, Dia selalu belajar patuh arah kiniseran. Ayat 8. Enda mungkin jadi sada perenungan dan evaluasi man banta. Engkai maka bage ning kami? Erkite-kiteken kehidupan kita manusia, kita manusia perdosa. Kita manusia yang memiliki kekurangan. Kita memiliki keterbatasan yang begitu banyak. Ras i bas kita buena kekurangenta enda, megati kita tidak mau belajar patuh i bas kiniseran. Kita mau saling menyalahkan, kita mau menyalahkan orang lain, bahkan menyalahkan Tuhan, menyalahkan diri kita sendiri, berlari dari hadapan Tuhan. Adi lit kenca perbeben, tah pe kiniseran. Padahal ketika kita la ndatken kiniseran, mungkin kita lupa siapa diri kita. Tapi ketika kita mendapatkan kiniseran, seolah-olah kita berteriak, "Tuhan tidak peduli kepada kita." Tapi kai si inen kita arah Kata Dibata enda, bagaimana trik yang diberikan oleh Yesus kepada kita? Bagaimana Dia menunjukkan sikap patuh di hadapan Tuhan. E maka sope denga ia bengket ku Golgota. Dia dengan berlinang air mata ertoto i Taman Getsemani, menyatakan bagaimana kemampuannya sebagai manusia, dan menyatakan bagaimana kuasa Tuhan yang hendak terima di dalam hidupnya. Hanya kuasa Dibata si itimaina erkuasa lako banci i bas ia ndalani kiniseran-kiniseran i bas ia i doni enda. Istilah menyerah tidak ada. Kesetiaan, patuh, semakin kuat berharap, semakin kuat menyerahkan hidup, itu adalah ajaran yang Dia berikan kepada kita. Uga kita banci ngidah kepatuhen Yesus ndalani kiniseran. Iingetken man banta i bas wari Minggu enda, menjalani kehidupan kita ke depan, ingat Anak Allah yang tidak berdosa, tapi Dia mau merendahkan dirinya, mau patuh, setia erlajar i bas kiniseran e, tetap patuh nandangi Dibata si nuruh Ia. Kita pe bage sebagai anak-anak Dibata. Bagaimana Allah menyematkan nama kita adalah anak-anak Allah. Keselamaten e enggo berekenNa man banta, janah sura-surana kita hidup dalam keselamatan itu. Belajar patuh kita adi lit kiniseran. Ula mis kita menyerah, ula mis putus asa, ula mis kecewa, tapi belajar kita patuh i bas kiniseran-kiniseran si inanami kita. Sama seperti Yesus. Sebab i bas kiniseran-kiniseran si inanami kita, Allah turut bekerja bersama kita, nemani kita. Kepatuhenta iperkiraken Dibata. Kepatuhenta ieteh Dibata. Ia si ngarak-ngarak kita i bas ndalani kiniseran, seh maka kiniseran Yesus si idalanina pe itetapken Dibata ia jadi imam si mbelin. Kita pe enggo ngaloken hakta sebagai anak Dibata. Mari, jangan takut jika ada masalah. Ula kita mesunah menghakimi orang lain. Kiniseran si nanamina erkiteken dosana, nggak perlu berbicara soal itu. Yang penting adalah lihat diri kita, persiapkan diri kita. Uga kita patuh i bas ndalani kiniseran-kiniseran e, seh maka kinitekenta, relasita dengan Tuhan tidak terganggu oleh pemahaman yang salah. Tapi kita dibenarkan oleh anugerah Tuhan si aloken kita. Mari tetap patuh i bas ndalani kiniseran. Tuhan Yesus memberkati. Ras kita ertoto. Bujur ikataken kami man bandu, Tuhan. Yesus adalah sosok si patut iteladani kami, si enggo ibereken Kam man kami i bas kepatuhen ndalani kiniseran. Kami pe tentuna harus bage. Sebab kami kerina anak-anakNdu, Tuhan, pasti lit kengasupen kami ndalani kerina kiniseran nggeluh i bas doni enda. Pasu-pasu Kam kata enda, Tuhan, gelah banci erguna, jadi gegeh man kami i bas kami erdalin i bas doni enda. I bas Kristus enda me pertoton dingen pengarapen kami. Amin.